Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ang ta kaisa kwtal vlog o tabuk phungni 10ta tamna nai tongo 5 baki tai 4 baki 5, 10ta hinkhe phungni mai mui rok ma song paikha hinkhe ang khe manwi simi huwi nai tabuk khe to mai se pailaikha chwng hinkhe phungo tei bachai maya ni bagwi ang phungo mamui se song maya wngwi tongkha jephuru bachao aphuru khe to songo emni ma bo ano songdi rok khe hinya. Hwnkhe ang no sek segwi ma song tiro ta. Ang bwkrajwk khe dagiyajak. Hwnkhe tabuk khe ani bwsano mai charwi tongo. Hinkhe je Agartala ni phaimani mwkhang khorang simi sujak. Tukujak ya, miya to watwi wajak, miya ma tukuliya. Hwnkhe miya je phai thupaima pasta sijao hwnkhe. O dress, dress ta ani eko. Dress joro swlai liya ang. Obo kani phaikha jokhon obo tisa kanna jao kha ta. Sunai hinwi moila se wngya hwnkhe. Nogo kanma ba. Hwnkhe tini khe to tukunai. Ri rok bo miya ni sujak ya. Bwskang ni sujak ya, bwskango to thanai o hinwi phungo thango hwnkhe suliya. Hwnkhe miya khai to sarigo sokpaio, diporo sokpainai sa watwi ma wajak hwnkhe miya bo ri suliya. Tini chomwi rok o balting thani thani ri. Nungko a takiri gamla, a gamla ta gamla thaisa, balting thaisa ri chomwi ri rikha. Hwnkhe bo hwnkhe ayango bini dol ni yango thango, tamjani kaisa kam tong pho, sai to kwlangjak hai phano ang nono salai tam kam, kusu rang thangnai jat kam. Hinkhe kamla naina thango ta iko, hwnkhe tamni kamla hwnkhe wngkoni ta saliya ta ang. Saliya khe tab ta chengdi rok hinwi hinbai hwnwi. Hwnkhe ani mama khe eko bini waying narwtwi mai chai tongo hwnkhe. Tini Sukrobar tuition tini tongo. Hwnkhe miya ma poriya ni bodla Sonibar o phano pori rijak mano ta hwnkhe chwrairokni wngkha bwla exam gana. Tiring, tiring dino poito exam. O suana sio ang para thana tongmani mar ma thano ma thangya. Hinkhe ani vlog no norok paithak jora nai tongbai di. Tai jara subscribe khaiya korok, subscribe khai rwbai di. Tini ang debra twi romwi tongo, ani mokol yango wngjak, camera khe yango se hinkhe. Yango oro nahar kaisa norok bai hari kok sama hai wngkha mo, hai phano ang ani mwkhang se nahar nango hwnkhe bwtwi hai wngwi tongo oro. Emni to sitra no wngwi tongo, hai phano mane kar kha kaya na mokol yasa rok kao, talka hai rok wngwi kao, amtwi rok wngnai se hinwi ani yang ma naisik twi rw ta camera on ma naisik twi ta. Hwnkhe chwng Agartala thangphuru to bai songro hwnkhe tei buaijwk songro hap phaiya diba. Hwnkhe kaka songo tongo Agartala. Kaka khe bwkha twi tongkhana. Chini oro kha ha hapaiya hinwi thaising phungo kaka call khai horo. Agartala phaimani tang hapaiya hinwi. Tang hapailiya hwnkhe hapna hwn tongmani no watwi se wai rwkha hwnkhe phungo phila se thang phaiya emne to gana si yang yang gana gana si hwnkhe thang phaiya kaka songni khe Ginger Hotel dige o ta. Thang phaini hinwi hima se watwi mama hwnkhe thang maliya ta. Bwkha ta twi di kaka, kaka ani vlog nai tiro. Hwnkhe tei waisa thang phuru asin thui phainai. Cherai rok no norbai, "Eh, kobai, kobai, chwng se thunani," hinwi bwsa rok no, ayang ani sala rok no ta. O, nwng bai khe sai mankha mithu. Tabuk cycle, ulo bike sannai. Yang o watwi sijilo tini kisa satung tun thika tisa watwi se watwi dai nokha som phaijak kha. Kisa satung tung kha hwnkhe ri chom ri kha. Puila khe balting thaisa manwi bo ri chomjak. Manwi ri sui ner lamai ri bai khe bo pokjak khana. Omo ekdom ri chomwi ton khe kaino mwnam thango. Hinkhe ang khe ri thain thain chomwi ri rikha obo tabuk mama no mai char bai khe hwnkhe sui rinai ta. Hinkhe ano manwi rokno tisai boxo dai tisai ribainai ta ang hinkhe chini aro srat dongnai hinkhe obo to samung se nangya ang waisa use khaio hinkhe ani bwsani phuru uttu kotor kotor pressure cooker rokno ang dal gorina bagwi mang se khaijago hinkhe abono tisai ribainai chini aro mane o panda wngkha hinkhe manwi rok kwmanai se. Tak khe ani mama no tukurwi rwkha, tukurwi nai musuri ri rwkha. Hinkhe ang khe ri balting sasa suk maya kho. Tei kaisa gabla ni abo susi maya kho. Gabla mang hinjago, gamla se abo asol khe ang mane khe. Oro masong gabla gabla hwno khe ang gabla hinjago ta. Hinkhe current thangwi ri rwkha. Kolom iko oro kwlaijak tongmani khe. O iko. Hinkhe ani mama thuka hinkhe teisa gunda songwi riphijago kha. Usno hole current kwrwini bagwi hinkhe ri sumani lab kwrwi satung thang paijago kha watwi haino hai wa wajago nai saiman tong. Hwnkhe selemani watwi jora o hai pakora rok chana muchung, piyaj pakora rok. Bwswk pressure tongma nwng, bwswk pressure tong nang nwng, yang se tei pressure kwlaijak. Huda tabuk omo di suinai jago di. Selem twi si phaijak, twi current le kwrwi twi phaijak malasa. Current khe thwi bachakha tabuk hwnkhe mui songna phat phat tinta tamwi tongo. Chwrai hwnkhe ma bai thang paikha. Hwnkhe mojeng khaikeno uskango tong bukur chamani tei kisa narwkjak tongo, mojeng khairwkhe mui thokya. Chalo na neno se banre. Mojengni bagwi tok bahan, tok bahan ya bukur uskango ri kwlangmani manwi khe odek chajak tei odek tongmani obono tabuk. Aphuru khe thokliya mojeng khaimani takhai kothok khe khaisinai. Aphuru khe tara hura tara hura bwsa kap tongmani bagwi. Yang khai moso. Ang sa kalai na ongko sut kanwi hagade. Sut kanwi hadi. Ri ranya mamang. Papa hindi. Lakti songko tini phaina kok phailiya. Ai, ai, bo naisigwi ne khar de, thutayen. Tamo khela hwna bo? Tamo game? Ai, ai, ai! Thutayena! Nok bisingo, oi, ongkhoka. Tuition paikha, tabuk hwnkhe tuition painai, ani mama no naina hinwi phaikha, o jaga bwkha achukjak. Ano phuta khe tini tukui musui bo kaiya eko pura thas. Are mere 7ta tamwi tongo tabuk hwnkhe, mami rok to song naiya je diporo song paimani tok bukur mosdeng. Hwnkhe phungni thalik tongo, songna nangya. Hwnkhe tobo thaisingo 6:30 o mai chajak chwng, mui mungkhe mai se paikha hwnkhe. Jodi no horo mai khuiphung hwnkhe songwi chanai hin tongo, emni khe mai chalaiya hinlai tonglaio. Hwnkhe tabuk mamwi mun khai se agwi mai khuikhe se mai chanai hwnkhe songlaiya khuta. Hwnkhe tension ni hamo kuphung se phaijago ani khe tabuk. Aswk kosto khaima se phol hamya. Mani khe B.Ed khai tongya diba ang, tini chini fourth semester ni result out wngo ta, ang se kaisa back paper phai rijak naila. Tangwi back paper phaima kwlai khe, borok itsa khaida phairwma kwlai kha, rwbai kha bwle ang ba. Full answer no khaikha bwle, hai phano se back paper phaio. Tamoni bagwi abo ang khub uanakha. Hwnkhe chini college ni mamang phaibaijak, chini college se kisa, mane khe chini buini college ni bo phaio, tabukhe chini college o to chini dol rok mang bwla, hwnkhe chini dol rok mang bangkha ta. Tripura ni wanjwk rok bo tongbaio, Tiprasa rok bo tongo. Kostor song Debga song to phaiya. Ani phaio, Songita ni phaio, Morani tei Morani. Hwnkhe tai tongbaio chini dolo Khumulwng ni rok, Khumulwng ni chwla rok tongo koyek jona cherai rok. Bong phaibaijak. Uff, aswk kosto khai journey aswk. Hopung sapung bus o tongwi bwsa bwtwi twlangwi tei khoroksa phiri tlango borok. Mane ek loge dui jona. Bwsa masa tei masa bwsa mwrwkna bagwi bono masa twlang kosto mosto ekta ni logi se kainwi phiri ma twlang hwnkhe. Abo se aswk kosto khe ma se bahai narwkna muchungjak borok ang khub uanajak abono uansukgwi ang tabuk. Tension, tension wngkha bwkha kuphung se phai ha gas bariwi abo bwtwi system. Kun sai maliya. Jai hok, tabuk chini mane review khainai ta, review khainai jodi no wngphu hwnkhe wngnai hinwi sao, wngya khe thangwi exam ma rinai hinwi sao hwnkhe, tobo se tension khaile belai tension khaikhe thwi rok phano thangnai se ang, hwnkhe bagwi master rok kok samani ano blame ta khaidi rok hinwi sao, bono tok ang to blame khaiya, haiphano tei alka student rok sawi tongo ta, sir tangwi amtwi wng nini bagwi no wngo, nwng tangwi chwngno wngkhoya hai khaiya hinwi sir no kutugwi tongo ta, sir je satwi se khai tongo hwnkhe borok to. Hwnkhe ang to kunu saya. Haiphano sir no bui hin tongma bagwi sir bo tabuk dukhu nangjagwi joljagwi tongo. Hwnkhe ang to kunu saya. Hwnkhe haiphano sao ta, ta uanadi, wngwno, wngwno ta uanadi hinwi sao hwnkhe. Uanai ma tongranai bwle. Hwnkhe tabuk Big Boss naipaigena kho jespa gra sito miya Big Boss nukya kho. Khoboro khe nukpaikha Sana out wng thangkha hinwi khobor khe nukpaikha hwnkhe ang kisa khobor nugwi tongthogwi bo tongo. Mane o Sana no ang wngjakya phaltu bwrwi. Bo kutulnani nango, ongkhornani nango hwnkhe bo evicted wng thangkha hinwi khwnawi no ang kisa aro nangjakha ta tabukni soro. Nukle nukya kho abse news o swkang swkang khobor phaiphio ani to. Ang Jio Cinema o se naio, hwnkhe abo logi logi naimani logi logi to ani wngkha kwrwi, mane jora kwrwi khe jephuru jora mano aphuru se ma naio, hwnkhe aboni bagwi tini ni khwna ani khe mang nanai manai ta. Hwnkhe ayang ani bwsai bwsai ayang ma song yango chuki o rokolai thwnglai tonglai chirikhok lai hinkhe ang khai oro aram khe tak Big Boss naigra nakho. Tabuk khe sopai laikha eko borok ang tini nai tongmani sek lainai India agoi Tripura Idol se nainani Tripura Idol hinwi sek lainai hinkhe ah jorao ang mamano horni mai tugui tongo hinkhe mwnai Jelina bai phone o kok sai tongo aboni bagwi sound phailiya hinkhe yang khe borok khe eko ayang o gan khwnawi aram najalai mwsana thanglaikhe o bupha bwsa ba bo mwsamani se nageri hinkhe yang kok sai tongwi sound phailiya tei tamo gan rwchap. Tripura Idol, Tripura Idol hinwi sira jal tongphaio ang. TV rok se ma seklaio bo bai remote rok ma seklaio tak se agi rogo bai song bai manai song bai remote segwi TV ma naima hai. Tak khe bwsai bai se remote segwi rok TV naima tongsio. Hinkhe Tripura Idol nas nainai, nas nainani kondi kondi hinkhe ba Big Boss le ulo phano naimano akon nwng bo obo naisi naina muchung tongkha jokhon hinwi phunukma rwkha ta. Boss nai tongmang tongmang sek paikha Tripura Idol, Tripura Idol hinwi. Tripura Idol nai tongo tabuk khe chini belai kheno rwchap kwrwng Sir Arun Debbarma ni gan tabuk choli tongo. Aram nangjago ang bono hwnkhe ang mar kheno chajago. Bini gan rok khwnathokjago ta ang bo. Hwnkhe bo tabuk gan rwchap tongo bini logi logi ang bo rwchapnani tabuk. Tripura Idol pho Tripura Idol. Ang bo thana muchungmani Tripura Idol o haino thanglaiya ta. Langa nai si hinwi maya hwnkhe. Kisa misa phano rwchapnani sok tongo ani bo. Ang bagwi musician rok bai malaio ang. Hai khe bo bai ang kaphang kaijak glak khamu, khabo hamjak glak khamu. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora tei jotono no hor kaham.